İslam'ın güncellenmesinin gerektiğini bilmeyecek kadar da aciz bunlar. İslam'ın hükümlerinin güncellenmesi vardır. Siz İslam'ı 14 asır, 15 asır öncesi hükümleriyle kalkıp da bugün uygulayamazsınız. Böyle bir şey yok. Bir süre Bana bakın lan, biz kıyamet dahil her türlü senaryoya hazırız. Fazla böyle boyunuzu aşan kelimeler, laflar söylemeyin. Ananızı sikeriz hepinizin. Kıyamet dahil her türlü senaryoya hazırız lan biz. Kahpe gölleri. Bizim kaybedecek hiçbir şeyimiz yok ha. Haberiniz olsun, hiçbirimizin kaybedecek bir şey yok.